Oyomo ase egati y'Abakenya baria bamenyete ase chinse chi'amaiko, oyomanyekaine buna Doctor Isaac Newton, nigo bono amochirie eserekari ase ogotasika ekegambero gose igoro y'okobwatoka kwe richiko amang'ana y'obwagachi bwe chinyomba chi'amagori a inse. Naigo igo boigo Isaac agikeire eserekari ase ogotagorera abamenyi b'ensemo ya Changamwe Eyio egotoka ime ekaunti ya Mombasa ase chinyomba chiabo, erio kwa ribaga ri'oboagachi bwe chinyomba chi'amagori a inse ase ensemo eyio ya Changamwe. Nigo boigo aboririe Abakenya koba amaiso naboigo koeneki ng'a nkobeka bare omokia koene ase okobekera ase okoboria eserekari buna etige gotagorera Abakenya chinyomba ase oboagachi bwa chinyomba chinde. Egento atebire buna nigo Abakenya abange Batigaire ase erooro batabwati chinyomba, kobwatekana nogotagorwa gwe chinyomba echio ase egento keria ase amentire goteba buna nigo boigo egendererete gokong'ia amagima y'Abakenya ase ense. Hakuna kibali chochote na hakuna sababu yoyote ya serikali kubomoa manyumba ambayo imeuzia wananchi. NHC, National Housing Corporation, Si kampuni ya mtu na unaikuta ikibomoa manyumba hasa huko Changamwe, manyumba watu wamekaa miaka mingi, miaka arobaini, miaka hamsini, na walinunua wakiwa na imani ya kwamba wakinunua manyumba ya serikali watalindwa kama wengine ambao watakuja kutawala ambao wana roho kama ya Ruto watakuja kubomoa manyumba hata ambaye Ruto mwenyewe anajenga sasa. Bunge aina gani ambao walichaguliwa na wananchi wa Kenya? Wanaangalia kama kuangalia sinema za Hollywood, wananchi wakitabishwa, polisi na wengineo, sababu hakuna mmoja yao hawajaumia kwa hii mwenendo ya kubomoa manyumba. Wote wajitokeze na waseme wamekataa. Wananchi wana nguvu ya kutosha kukataa serikali inayowagandamiza.